Četiri minute, druže. Brate. 3 minuta. Hvala. Dobro. Minuta. Vodi računa. Ajde, Dragane. Ne još. Puštaj. Može. Povuci jače.
Bravo, tako. Su otišli, jel da? Je, ono je odošao tamo. Neka. Bravo, kako treba. Ček. Ajde. Ej! Snimi navigaciju. Dobro. Ne vidi se baš najbolje, čekaj. Izmakni se malo. A, super. Ustani. I ovdje stani. Ovako. Od sunca se ne vidi. Tako. Da zatvaram kavez? Da.